jave, ha'e va'ekue peteĩ kuimba'e ojerrepetáva ha oñemomba'éva iñermanokuéra apytépe, isy ombohéra va'ekue chupe Jabez, he'ívo, Heta che rasy areko hag̃ua chupe. Así que jave ha'éva jahechákuri upéicharõ Jave ha'e vove peteĩ kuimba'e ojerrepetáva he'i ápe. Así que ha'e honorable ja'e chupe entero ifamiliakuéra apytépe. Pero ndaha'éi upévante, sino ha'e ojerure Ñandejárape mbohapy mba'e iñembo'épe. Primero, ha'e ojerure he'ívo, Jave ojerure asy. Ha'e ojerrepetáva ha upévare ha'e ha'ekuaa o nde ojurerei hague upéva oipotáguinte, sino que oipotágui he'i y probablemente he'i ápe la comentario que ha'e opensa ra'e umi hénte ndaha'éiva oĩva ko yvy ári oanalisa ha oñeanalisa péva ha'e he'ívo ojeadora hag̃ua Jehovápe. Mokõiha, he'i segundo, Jave ojerure Ñandejára oĩ hag̃ua hendive Ñandejára oipuru ipodér oipytyvõ hag̃ua umi oadorávape chupe. Jave ojerure Ñandejárape la oipotáva pórke Jehová ijyva ningo naimykýi oporosalva hag̃ua péicha. Así ke ko'ápe jahecháma dos mba'e iñimportánteva. Peteĩ, he'i ke ojererea ojepeigui territorio, ikatu avei ñande jajurerea pe territorio japredika hag̃ua ou hag̃ua oadora Jehovápe. Ha segundo, katu ojerure Jehovápe oĩ hag̃ua hendivei. Mba'épa he'i, por ejemplo, Primera de los Crónicas, capítulo 29, pe versículo 12. Ikatúpa che acompaña? Capítulo 29, pe versículo 12 pe, he'i péicha. Capítulo 29, 12. Umi riqueza ha ñemo Umi riqueza ha ñemomba'eguasu ou ndehegui, ha nde regoverna hína entéro mba'e ndepoderosoiterei ndande'ijojaháiva ha nde ikatu rembotuicha ha'e remombarete enterovépe. Péicha fue caso de Jabez, ojere Jehovápe omombarete hag̃ua. Ha tercero, mba'épa oime? He'i que oipota ha'e oĩ Jehová hendive, ani hag̃ua ou chupe opa mba'e vai. Péro Jabez ndojeruréi onohẽmba hag̃ua chugui la iproblemakuéra, no, sino oñangarekomi hag̃uánte chupe. Por ejemplo, upéva jahecháta ko'ág̃a pe capítulo 4 de Primera los Crónicas ha versículo 10. Pe versículo 10 pe he'i primera parte, Jabez ojerure asy va'ekue Israel Járape he'ívo, Chevendesimína. Diez fue. jave ojerure'asy va'ekue Israel Járape he'ívo, Chevendesimína ha epermitína chéve areko hetave hag̃ua yvy ha siémpre aime nendivéi, ha chepe'a umi mba'e vai oúvagui chéve, ani hag̃ua oiko cherehe mba'eve ivaíva. Upémarõ Ñandejára ome'ẽ chupe upe ojerure va'ekue chupe. Así que ko Péicha jahecha mba'épa he'i che rehe, añembo'e lája, mba'épa ajurere Ñandejárape che rehe, mba'éichapa añembo'e, mba'épa ajurere jaína Jehovápe. Oĩpa de acuerdo? Por ejemplo, che apensa oĩpa de acuerdo añembo'e lája, la ajureréva. He'i péicha pe Padre Nuestro ko he'i jajureréva dos mba'e iñimportánteva. Ajépa? Por ejemplo, he'i que sea santificado sea tu nombre, he'i español-pe. Ha pe otro he'i tou nde reino. Aje? Oĩ de acuerdo pe ñande ñembo'épe, ñañembo'e vove Jehovápe. Upéicharõ, ñande, mba'épa ja'e'arã cada uno ñande, por ejemplo, che caso, mba'épa he'i che añembo'e lájare? Oaceptápane che ñembo'e Jehovápe? Upéicharõ, oaceptáramo, tuichaiterei ñanebendecíta o chebendecíta chéve avei, porque ha'e ipojera ndaipokolíri, así que upéicha rupi jarrecibíta chugui opa mba'e ikatúva ha jajapóta opa ikatúva hesehápe. Ramón, iporãiterei. Ko'ág̃a jahecháta pe óga ku'i oĩva la Bíbliape, upearã ikatu jalee chendive Primera de Crónicas 5:10. Mávapa oleese? 5:10. Hermana Elba. Toma la micrófono. Elba Alfonso. Saúl tiémpope oñorairõ hikuái umi hagranítandi ha ogana chupekuéra. Upévare ha'ekuéra opyta oiko umi hóga kárpape, kompletoite Galaad territóriope éste gotyo. Gracias, Elba. He'i porandu, Mba'éichapa ko istória ikatu ñanemokyre'ỹ jahasa jave heta mba'e ijetu'úva? Mba'éichapa? Según pe información jarekóva pépe ahí, hermano Fulgencio Fretes. Umi israelita ningo ojerure Jehovápe la oipytyvõ hag̃ua chupe peteĩ ñorairõpe. Ha añetehápe ha'ekuéra okonfia Jehováre ha upévare Jehová oipytyvõ chupekuéra. Ñande avei sapy'ánte heta vése jareko situasión oñepresentáva ñandéve ha ha'ete ku ñañorairõva péro ndaha'éi kóntra las persóna, síno umi aña Satanás el diablo ha idemoniokuéra kóntrape jajekuida hag̃ua pono oike ja'a mba'e vaípe ni ñandereity mba'e vaípe hikuái. Entonces jajerure Ñandejárape ha ñakonfia Jehováre ñanepytyvõ hag̃ua. Upéichaite, iporãiterei. Ko'ág̃a si, japo'i pe ótro porandu he'íva, Mba'eichagua oroku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchota nde predikasiónpe térã ambue mba'épe? Hermana Clotilde. Eh, che gusta eh, 4, 10, por ejemplo, he'i eh, Jabez he'i eh, iñoraciónpe kuri Jehovápe chebendesimína ha epermiti chéve areko hetave yvy. Ndaha'éikuri ha'e oipotaha Ha'e ndaha'éi oipotáva imba'erã pe yvy ibeneficiorã, sino ikatu hag̃uáicha upépe umi hénte oikóvape ha'e opredika chupekuéra. Ko kóa ko texto chéve g̃uarã peteĩ buen ejemplo, porque che avei ikatu añembo'e umi hénte territorio peguáre, ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra ohenduse pe marandu porã avei. Upeichaite, iporãiterei. A ver, hermana Karina. Primera de Crónicas 5, 1 ha 2-pe ningo jatopa Rubén ojapo hague heta mba'e ivaíva ha upévare operdékuri ha'e heta mba'e, umíva apytépe pe iprimogenitura. Ha péva chéve chembo'e ke añatendeva'erãha umi mba'e ajapóvare porque katuete oguerekóta consecuencia. Ha tanto iporã o ivaíramo la che rembiapo, upévare añeha'ãmbaiteva'erã siempre ajapo iporãva ha katuete avei arrecibíta el doble de bendiciones al igual que José. Upeichaite, iporãiterei. Ave por Zoom ahorita Yanni o Esteban. Sí, capítulos 6, umi versículo 31 ha 32, ohechauka omomba'eguasu hague Jehovápe purahéi rupive, oñeordena ha oñeorganisa voi chupekuéra. Chembo'e apurahéiramo reunión-pe ha'eha peteĩ mba'e ohechaukáva jahayhuha Jehovápe ha ha'e avei pe adoración chupe g̃uarã. Ag̃uahẽva'erã temprano pe reunión-pe, upévare ikatu aparticipa ko momento iporãitereívape. Upeichaite, iporã Yanni. Ápe hermana Luisa. El Primera de Crónica 4:40, por ejemplo, ohechauka umi pastores otopa hague heta pasto porã ijovechakuérape g̃uarã. Kóva chembo'e ko'ág̃a rupi avei ñande ovecha rerekua Jesús ha'e vai pe pastor excelente ome'ẽ ñandéve pe alimento espiritual en abundancia la Biblia ha iñorganización rupive. Hi'ariete ñande ñe'ẽtépe avei. Ha la che ajapova'erã ajaprovechánte va'erã ichugui ha ñañeinventa hese ikatu hag̃uáicha mombarete avei che jerovia. Upeichaite, iporãiterei. Ave jaháta amoite Nora. Crónicas 5:20 ohechauka ohechauka ñande mba'éichapa Jehová jajourérõ chupe tuicha ñanepytyvõ jarekórõ umi problema ndaikatúi jasoluciona ñande heguinterei heguinterei. Así que este pero upearã ñande jajeforzar avei este jaleememévo pe iñe'ẽ ha he'iháicha ko'ápe Efesios pe artículo pe de, de ese artículo de estudio pe Efesios 6 jamoĩmbaite ára por lo menos ñañeha'ãra ñamoĩmbaite pe armadura completa porque ñande guerrear ndaha'éi avei la este humano sino que a veces ijetu'ueterei ñandéve la situación así que upéva tuicha ha jajura'arã Jehovápe ñanepytyvõmi hag̃ua umi tribu ojapohaguéicha ymaguare. Así que porque ha'e con seguridad ñanepytyvõta. Upeichaite, iporãiterei. A ver, Ruth, ha upéi ohóta Sarita. Primera de Crónicas 5:20 chembo'e siempre aconfia hag̃ua Jehováre ha ajerure hag̃ua chupe ayuda péicha ha'e katuete chepytyvõta. Muy bien, iporãiterei. Ko'ág̃a, Sara. Primera de Crónicas 6:33 chembo'e Jehová chembo'e Jehovágui yma guive oipotaha ojepurahéi chupe upévare japurahéiva'erã Jehovápe ñane korasõite guive. Upeichaite, iporãiterei avei. Hermana Estelvina. Este 4:10 he'i Jabés ojerure hag̃ua ojerure hague Jehovápe ani hag̃ua oiko hese mba'eve ivaíva. Péa nde'iséi ke ha'e ojerure hague chupe oipe'a hag̃ua chugui entero problema, nahániri, sino que ani hag̃ua ou oñamarga, ome'ẽ hag̃ua chupe, ani hag̃ua ipu'aka hese umi problema. Entonces ñande avei péa ohechauka ñande ñane problema heta jave ndovaléi ñañeamarga, ha upearã jajerurémante arã Jehovápe ñanepytyvõ, ome'ẽ ñande ipytu marangatu ha upéicha ñande ikatúta jasegi javy'ápe jaservi chupe por más que ñane problema. Upeichaite, iporãiterei. Ápe hermana Irma Núñez, por Zoom. Che che gusta Primera de Crónicas 6:49, porque upépe oje'e umi sacerdote-pe umi mba'e isagradova ojapova'erã tabernáculo-pe. Ha peteĩ mba'e ha'éva la quema de incienso. Ha ñande ha upéva ojapova'erã cada mañana. Ñande jaikuaa que pe incienso orrepresenta ñane ñembo'e Jehovápe guarã. Así que ko parte chembo'e por lo menos mokõi mba'e. Primero que ñane ñembo'e deben ser constante, cada día jajapova'erã Jehovápe guarã. Ha upéi que son sagradas porque forman parte de nuestro servicio sagrado Jehovápe guarã. Upeichaite, iporãiterei Irma, gracias mante. Ápe, Fulgencio Fretes. Capítulo 6 completoite voi ojehechauka ñandéve mba'éichapa Jehová omoĩ umi levitakuérape heta yvy ko oparupiete en todo el territorio de Israel omoĩ máva máva moõpa la ovivíta hikuái porque umi levitakuéra ikatúta kuri ohekombo'e pueblo de Israelpe completoite ha upéva chembo'e de que Jehová ko'ág̃a avei oreko organización iñorganizaciónpe arreglo iporãva ikatúva ñanepytyvõ entérope japrogresa hag̃ua en sentido espiritual avei. Upeichaite, iporãiterei. Ha'e persona-pe Esteban. Primera de Crónicas 6:34 pe he'i que Hemán oñeñe'ẽva ko'ápe ha'e Samuel nieto. Bueno, itúa Joel ha itío Abías ha'eva'ekue juez. Pe registro he'i hikuái que oheka deshonestamente riqueza, ogueraha soborno ha ohusga hekope'ỹ. Pero Hemán ndohejái oservi Jehovápe itúa omoĩramo jepe chupe ejemplo vai. Ha'e ou oreko hag̃ua irrelación Jehovándi. Ohechaukaháicha pe contexto, Hemángui oiko peteĩ profeta. He'e Jehová oheja chupe oservi chupe ijabuelo Samuel oservi haguéicha chupe. Mba'eichaitépa ñanemokyre'ỹ ñapensa hag̃ua ko idea ko pasaje ñañembo'évare. Jehová ndokulpái mitãnguérape umi pecado ituakuéra ojapóvare. Jehová omomba'e mba'épa ha'e ha ojapóva cada uno isiervokuéra. Umi mba'e ojapóva ñane familia ndodefiníri mávapa ñande. Upeichaite, iporãiterei Esteban, gracias mante, Javier, gracias entregado pene comentario porãiteri. Ko'ág̃a jahecháta pe lectura bíblica jareko ko semana-pe, ha'e Primera de Crónicas 6 guive, capítulo 6, versículo 61 hasta el 81, ojapóta ñane hermano Álvaro Bogarín. Ojejapo rire pe sorteo, oñeme'ẽ diez siuda umi cohatita hembývape. Oñeme'ẽ chupekuéra umi siuda orekóva umi ótra trívu familiakuéra, ha umi oĩva Manasés trívu alamitarépe. Guersón familiarépe oñeme'ẽ trece siuda ko'ã trívugui: Isacar trívugui, Aser trívugui, Neftalí trívugui ha Manasés trívugui, oĩva Basánpe. Ojejapo rire pe sorteo, umi família merarítape oñeme'ẽ doce siuda Rubén trívugui, Gad trívugui ha Zabulón trívugui. Péicha umi israelita ome'ẽ umi levítape ko'ã siuda ipastoty reheve. Ojesortea ha oñeme'ẽ avei chupekuéra umi siuda Judá trívugui, Simeón trívugui ha Benjamín trívugui. Umi siuda rerakuéra oñemombe'upámava voi. Oĩ va'ekue avei umi família cohatita orresivi va'ekue iterritoriorã umi siuda oĩvagui Efraín trívupe. Oñeme'ẽ chupekuéra umi siuda ikatuhápe oñekañy, upéva hína Siquem, ipastoty reheve, oĩva montañaháre Efraínpe. Avei Guézer ipastoty reheve, Jocmeam ipastoty reheve, Bet-Horón ipastoty reheve, Ajalón ipastoty reheve ha Gat-Rimón ipastoty reheve. Ha umi família cohatita hembýva orresivi Manasés trívu alamitarégui Aner ipastoty reheve ha Bileam ipastoty reheve. Guersón familiarépe orresivi Manasés trívu alamitarégui Golán ipastoty reheve, oĩva Basánpe, ha Astarot ipastoty reheve. Ha Isacar trívugui oñeme'ẽ chupekuéra Quedes ipastoty reheve, Daberac ipastoty reheve, Ramoc ipastoty reheve ha Anem ipastoty reheve. Ha Aser trívugui oñeme'ẽ chupekuéra Masal ipastoty reheve, Abdón ipastoty reheve, Hucoc ipastoty reheve ha Rehob ipastoty reheve. Ha Neftalí trívugui oñeme'ẽ chupekuéra Quedes ipastoty reheve, oĩva Galiléape, Hamón ipastoty reheve ha Quiriataim ipastoty reheve. Umi merarita hembýva orresivi Zabulón trívugui Rimono ipastoty reheve ha Tabor ipastoty reheve. Jordán territóriope, Jericó ypýpe, éste gotyo pe Jordángui, orresivi hikuái Rubén trívugui Beser pastoty reheve, oĩva pe desiértope. Jahaz ipastoty reheve, Quedemot ipastoty reheve ha Mefaat ipastoty reheve. Ha Gad trívugui oñeme'ẽ chupekuéra Ramot ipastoty reheve, oĩva Galaádpe, Mahanaim ipastoty reheve, Hesbón ipastoty reheve ha Jazer ipastoty reheve. Gracias, Álvaro, pende lectura porãitére. Álvaro, oñeme'ẽ pe omba'apo hag̃ua pe lección número 2, mba'épa he'i upépe he'i eñe'ẽ reñemongetarõguáicha nde rapichándi. Mba'épa he'ise kóva hína? He'i ke ndahasýiha oñentende hag̃ua umi mba'e eréva ha reñe'ẽva'erã reñemongetarõguáicha ótrondi, avei reñe'ẽva'erã nde py'aite guive. Ajépa ko lectura-pe jahecha ke Álvaro ojapo upeichaite ajépa, porque oñe'ẽseite pe palabra ha'e upeichaite he'i. Ha mba'éichapa ikatu ñande jajapo avei péicha? Bueno, he'i primeramente pe iñimportanteve hína eñembo'e ha ejeprepara porã va'erã. Ha avei otra cosa ikatúva hína jajapo he'i eñe'ẽ nde py'aite guive. Ha pe ótro mba'e hína he'i emaña umi nerendúvare. Entonces péicha ijapóramo hína ikatúta hína pe mensaje og̃uahẽ porãve ajépa pe persona nerendúva. Térã ejapo peteĩ lectura ajépa ikatu hag̃uáicha hína pe persona ontende porã hína umi mba'e ja'éva. Gracias mante Álvaro pe roanima ikatu hag̃uáicha resegi péicha. Ko'ág̃a si jahecháta pe ñembo'e González ha oipytyvõta chupe Ana Cubilla. Mba'éichapa, che réra Angelina, ha nde réra? Che réra Ana, pero ndarekói tiempo ko'ág̃a hína, asẽta, así que ndaikatúi añatende nderehe. Rontende, sapy'aitemínte che ag̃uahẽ. Roporandu hína la héntepe ohendúpa Ñandejára ñañembo'e jave chupe? Ha si, ohendúne. Upéicha, che avei apensa upéicha, pórke la Biblia voi omombe'u ñandéve upéva. Talemína, sapy'aitemínte. Salmo 65, 2. Mba'épa he'i ko'ápe? Ñandejára, Ñandejára, nde rerendu umi hénte ñembo'e, ne rendápe oúta opaichagua persóna. Mba'épa ojapóta Ñandejára he'i ko'ápe, según ko téxto? Ha ohendu he'i la ñane ñembo'e. Upeichaite, ohendu. Ha ha'épa ohendu algúno algúnopente o algúno idiómape? Mba'épa nde repensa? Oimene ohendu entéro idiómape. Upeichaite, Ana. Ha jaleéma haguéicha pe téxtope he'i ohenduha opaicha ouha hendápe opaichagua persóna he'i. Ha jaikuaaháicha ajépa ko múndope oñeñe'ẽ diferénte idiómape. Péro taha'e ha'éva la idióma ñande ñañe'ẽva, ñande ikatu ñamombe'upaite chupe umi mba'e ñande ñañandúva. Ha ha'e ñanentendéta, pórke ha'e ha'e ñanentendéta, pórke ha'e ojepy'apy káda uno rehe. Peteĩ túva ojepy'apyháicha avei ifamiliakuérare. Jepe mba'e porãite Ñandejára ñanendive. Ha upéicha mbora'e. Ajépa. Ha mba'épa ere ajumi ótro día ág̃a jahechamie hag̃ua peteĩ pregúnta hejátava ndéve, Mba'épa ikatu jajerure Ñandejárape ñañembo'e jave? Péicha mbykymi avei. Dale, la péicha mbykýtarõ, sí, dale, ndaipóri problema. Che ka'aruete oveja rekovéma tiempo. Oĩetéma. Gracias, Angelina ha Ana, iporãiterei pende parte. Angelina pe lección número 3. Mba'épa he'i upépe? He'i, eipuru porã umi porandu. Mba'épa he'ise upéva? He'i, eipuru porã va'erã umi porandu ikatu hag̃uáicha umi hénte nerendu avei remopensa hag̃ua chupekuéra ha hesakã porã hag̃ua umi mba'e rembo'eséva. Ajépa upeichaite jahecha ojapo Angelina, ajépa? Ndaha'éi opredikánte ha oho hese, sino que ojapo umi porandu, ajépa? Ha mba'éichapa ikatu ñande jajapo avei upéva? Bueno, he'i, Nerenduséramo umi hénte ejapo va'erã umi porandu oipytyvõtava umi nerendúvape oikuaaseve hag̃ua. Avei eipytyvõ umi nerendúvape opensa hag̃ua pe eréva. Ha jahecha katu Jehová upeichaite ojapo ajépa. Jahecha he'i mba'eichagua, mávapa, mávapepa ohendu Ñandejára he'i, mba'eichagua ñembo'épa ohendu, ha jahecha ke he'i enterovete ajépa. Entonces ñande jajapóramo upéicha pe porandu hína, ikatúta hína ñamopensa umi ñanerendúvape. Ha avei Ana. Ko'ág̃a si, jaháta pe revisita, ojapótava hína Luisa Ramos ha oipytyvõta chupe Alba Mora. Mba'éichapa eju jaguapy. Gracias mante. Mba'éicha niko? Che rapykue. Anga, ha ko'ág̃a mba'éicha rei? Alegiamiéma. Avy'aite, ha upéicharamo. Eh, ndépa nemandu'a kokuehe ñande japytákuri ñambohováivo peteĩ porandu he'íva mba'épa ikatu jajurure ñane ñembo'épe. Mba'épa nde repensa? Sí, chemandu'a. Y ikatu jajerure ñande salúre, ore familia rehehápe, trabajo-re, ha pirapire avei. Ajépa, heta mba'e ikatu jajurure ñane ñembo'épe. Péro che aleesemi ndéve la Bíbliape oĩva peteĩ téxto ha'éva Primera de Juan 5:14 pepa mba'e he'i. Primera de Juan 5:14 he'i péicha, Ha jajeroviakuaa ko'ã mba'ére, oimeraẽ mba'e jajeruréva Ñandejárape oĩ porãramo hembipotándi, ha'e ñanerendúta. Pe última párte he'i, Oĩ porãramo hembipotándi ha'e ñanerendúta. Mba'épa nde repensa ko téxto he'ívare? Ah, ko'ág̃a antende ke naentéro mba'e ikatu jajerure. Sí, cierto. Pépe he'íkuri sólo pe oĩ porãva Ñandejára voluntad térã hembipotándi. Entonces, ikatu piko jajurure Jehovápe ñanohẽ hag̃ua víro térã ambue mba'e? Nahániri, pórke upéva ndaha'éi Ñandejára volunta. Upeichaite. Ahecha rentende porãitereiha ko púnto. Ko téxto avei ohechauka ñandéve Jehová iñamorós ha imba'eporãitereiha ñanendive, ha ohenduseterei voi ñande ñañe'ẽrõ chupe térã ñañembo'érõ chupe añoite. Jehová avei ñanembo'e mba'épa umi kósa iñimportantevéva ikatúva jajurure primeroite ha mba'épa ikatu jahupyty ñañembo'épe. Mba'épa ere pe ótro ajúvape ñambohováirõ ótro porandu he'íva Mba'éichapa Ñandejára ikatu ombohovái ñane ñembo'e? Bueno, ha antes que aha, por ejemplo, ahechakasemi nde peteĩ video hérava Mba'érepa restudia va'erã la Biblia? Ehechamína. Mba'épa nde rehese? Chegustaiterei ko video. Ha si, che siempre aikuaase mba'épa he'i la Biblia. Mba'e nande álge? Ag̃uite piko nendive? Entonces, mba'épa ere ko'ag̃aite voi jajapórõ ñande arreglo, mba'e día ha mba'e órapa opyta porãvéta ndéve? Muchas gracias, hermana Aida, iporãiterei ahí pende parte. Omba'apo pe lección 14-pe. Mba'épa ja'épa he'i emyesakã porã umi mba'e importantevéva. Mba'épa he'ise upéva? He'i ke eipytyvõva'erã umi nerendúvape ontendepaite hag̃ua umi mba'e importantevéva rembo'eséva ha mba'éichapa ideprovéchota chupekuéra umíva. Ajahecha upeichaite ajépa oho pe oración ajépa. Upéva omyesakã porã chupe mba'e mba'épa ojerureva'erã, ndaha'éipa oganaséramo peteĩ lotería, sino que he'i umi mba'e oĩ porãva Ñandejárandi, Ñandejára rembipotándi. Ha mba'éichapa ikatu ñande jajapo upéicha? Bueno, pe parte mbohapyhápe he'i que umi mba'e importantevéva isencillo ha oñentendeva'erã. Entonces jajapóramo upéicha hína mbykymi ha hesakuaitépe hína oñentende porãta ajépa. Tekotevẽ ipukuiterei ikatu hag̃uáicha jaexplica porã. Jahecha japo hag̃uáicha hermana Luisa, upéicha jajapóramo hína ikatúta ifacilve. Gracias hermana Luisa ha avei Alba iporãiterei pende parte. Ko'ág̃a jaháta pe curso bíblico ojapóta ñane hermana Marta Dehesa ha oipytyvõta chupe Elba. Bueno, Elba, ko'ág̃a jahecháta pe resumen iporãiterei la ñande estudio, jahecha mba'épa opyta ndéve, nde ndevaleterei oĩ. Ha pe resumen he'i ñandéve Elba, Jehová oipota oiko ndehegui iñamígo ha ha'e voi neipytyvõ reñemoag̃ui hag̃ua hese. Ha la primera porandu he'i ñandéve, Mba'éichapa Jehová oipytyvõ iñamigokuérape? Ha'e ojapo upéva la Biblia rupive ha avei jahechaguéicha pe vidéope, pe ñembo'e rupive ha avei ojevale ñane amigokuéra congregación-pegua hermano-re ha avei ome'ẽ ñandéve pe esperanza jaikove hag̃ua opa ára upéi iporãiterei avei jareko esperanza upévare. Iporãiterei Elba. Ha jahechaháicha ahí pe dibujo-pe ajépa, jaestudia haguéicha ko kueheve, jahecha pe karaípe ojoraha hína mesa, mba'épa nde ehecha? Ha oayuda hína peteĩ iñamígope. Ha Jehová katuete péicha avei ñanepytyvõta ñaikotevẽramo. Upeichaite, ajépa. Ha pe hermana oguapýva pe ótra kuñakaraíndi? Ha seguramente pe hermana omombe'u hína avei otra hermana-pe algunos problema oguerekóva ha pe hermana ohechauka chupe oayudaseha chupe ohendu chupe. Iporãite ajépa mba'éichapa ha nde rehaguéicha Jehová péicha ave he'i peteĩ amigoitete ñanepytyvõ ko en cada momento. Iporãiterei Elba. Ha pe segunda porandu he'i ñandéve, Mba'érepa Jehová ojerure jepi iñamigokuérape okambia hag̃ua tekotevẽramo? Ha upéicharõ añoite ikatu oho porã ñandéve. Avei peteĩ amigo ñandehayhúva siempre omombe'u ñandéve moõpa tekotevẽ ñamehora o jajapeligra ha Jehová upeichaite avei ojapo. Iporãiterei Elba ha jahechaháicha pe dibujo pe karai oraha yvyra hína. Sí, ha ko'ápe ohechauka ñande ko ohechauka porãite ñande mba'éichapa pe karai oayuda hína iñamígope okuida hese avei, no? Ha Jehová upeichaite avei ñande. Excelente, Elba, ajépa neporãiterei. Ha Jehová nde reháicha Jehová péicha avei ñaneipytyvõ, he'i pe karai nde rehaguéicha. Ohecha oikotevẽha por si no oñelastimáta. Péicha avei Jehová iporãiterei, Elba. Ha pe tercera porandu he'i ñande, ndépa ere Jehová iñexigentetereimaha iñamigokuérare, mba'érepa repensa upéicha? Nahániri, para mí que no, che apensa upéicha porque la Biblia he'i ñandéve que ha'e nunca no nome'ẽi ñandéve peteĩ carga ikatu'ỹva'erã jagueropu'aka, no? Entonces, upévare che aime segura Jehová ndaha'eiha peteĩ Dios iñexigenteterei. Ahí está, jareko peteĩ texto kuri ajépa. Sí, ha'e primera de Juan 5:3. Pe iporãiterei opyta porãiterei ndéve. La se nota que estudia porã opyta porãiterei ndéve. Ha mba'e métapa reko nde, Elba? Ha che areko pe meta aleevévo la Biblia cada día ikatu hag̃uáicha aikuaave Jehovápe. Ikatu avei emombe'u ne familiarekuérape, ajépa? Sí, upeichaite. Upéicharõmante che aikuaave Jehovápe ikatu amombe'u che gentekuérape mba'épa Jehová ñanembo'e. Ahí está. Ko'ág̃a otra semana entonces jahecháta pe lección 9. Gracias a Marta Elba, iporãiterei pende parte avei. Hermana Marta omba'apóva pe lección 9-pe, he'i hína eipuru porã umi ta'anga ha video. Mba'épa he'ise upéva? He'i, Eipuruva'erã umi ta'anga ha video ikatu hag̃uáicha umi nerendúva ontende ha imandu'a porãve umi mba'e iñimportantevévare. Mba'éichapa ikatu imandu'apópe he'i, Eipuru eipuru umi ta'anga ha videokuéra ivideo igusto hag̃ua rembo'e lája. Ha jahecha upeichaite ojapo ajépa. Ha pe lo iñimportantevéva he'ína mba'épa hína ndaha'éi solamente imandu'arã pe video térã pe ta'angáre, sino pe lección ajépa ombo'ese hína. Jahecha haguéicha pe Marta mba'éichapa ojapo ajépa, ha'e imandu'a peteĩ amigo oipytyvõha hína hapichápe. Ha upeichaite avei Jehová hína ajépa. Entonces pe enseñanza hína que Jehová katuete ñanepytyvõta peteĩ amígoicha. Entonces ikatu hag̃uáicha jaipuru porã ko'ã herramienta pyahu jareko hína, tekotevẽ hína he'i ja jaguerekopaite preparado ikatu hag̃uáicha jahechuka porã pe persona-pe. Upearã tekotevẽ hína ajépa jajeprepara porã ante. Iporãiterei Marta ha avei Elba pende parte. Bueno, ápe opa pe parte hína, así que jahasáta ko'ág̃a pe otra parte jaiko cristiano teéicha ha upearã ikatu hína japurahéi oñondive. 127 ogueraha tema he'i mba'eichagua persona va'erãpa che. Muy bien, ko'ág̃a jahecháta pe parte hína ejepreparákena oikóramo g̃uarã peteĩ emergencia médica. Ko parte ojapóta ñande hermano Fulgencio Fretes. Javiaháta jave ningo jajeprepara kyre'ỹ ha jaikuaa mba'épa jajapóta ha ponoike ñanderesarái mba'evégui jajeprepara voi, ajépa jaheka la forma ñakumpli hag̃ua pe ñande jaipotáva. Péro oiko jave peteĩ situación ñaha'arõ'ỹva, Upéva katu ñanesorprende ha ndaikuaái sapy'ánte mba'épa la jajapóta, moõtopa jajapíta, péro iñimportánte ñaime preparádo avei peteĩ situasión iñimportánteva ñande rekove oĩramo en pelígro. Por ejemplo, pe oiko jave peteĩ emergencia médica. Upéva iñimportante jaguereko en cuenta porque oguereko que ver ñande rekovére. Ndaha'éi voi ñande rekove física directamente, sino más bien ñande rekove del futuro entero voi oĩ en juego, ajépa. Upévare ñañeha'ãva'erã jajeprepara oikóramo peteĩ emergencia médica. Ha añetehápe iporã entonces ko'ág̃ama voi ñande jaguereko en cuenta mba'épa la ikatúva ñande jajapo oiméramo jaguereko peteĩ situación ijetu'úva pe tuvy rehegua térã ñanderasykatu jave ha ñapensa mba'épa mba'épepa ikatu ogueraha pe ñande problema. Ikatu a lo mejor oñekotevẽ peteĩ operación térã otras cosas ivaivéva ha ñaikotevẽ jaikuaa porã mba'e situación-pepa jaikéta ñaína ha ñaiméta ñaína. Upévare pe texto de Hechos 15, 28 ha 29 iclaro porãiterei ñandéve. Mávapa oleemíta ñandéve pe texto Hechos 15, 28 ha 29. Mávapa oleemíta ñandéve, Felipe. Porque pe Espíritu Santo orepytyvõ rohechakuaa hag̃ua natekotevẽiha romoĩve pende ári kárga, síno ko'ã mba'e tekotevẽvante pesegíkena perrechasa umi mba'e ojesakrifikáva umi dios ra'angápe, pemboykete pe tuguy, ani pe'u umi animál ojejuvy va'ekue ro'okue, ni penderekovai, perrechasaitéramo ko'ã mba'e oho porãta peẽme. Saludos peẽme g̃uarã. Aguyje nde lectura-re. Según pe texto, entonces, mba'e jaguerekova'erã presente oiko jave peteĩ situación de emergencia, por ejemplo? Según pe texto. Peguereko pene programa, ajépa. Entonces, ña, juntopa ñaanalizami péa pe parte. Jaguerekova'erã en cuenta de que ñande nañamoĩkái tuguy, ajépa. Ni ndaja'úi avei pe tuguy, según pe texto, he'i porãiterei directamente voi. Pero según pe párrafo primero jahechatahápe, entonces mba'e iporã jajapo ko'ág̃ama voi. Hermana Marta, amoite. Ha primeroite voi eñembo'e ha ejepy'amongeta porã va'erã pe témare ha upéi emyanyhẽ pe tarjeta DPA. Cierto? Sí. Ha pe jahecha hína avei de que iporãta entonces jaaprovechapaite umi ayuda jaguerekóva ikatu hag̃uáicha ñaentende porã mba'épa jajapóta. Porque la jajedesespera ha oĩ peteĩ situación ijetu'úva ha ndajaikuaái mba'épa jajapóta, ikatu jajehecha vai. Ha pono oiko upéva jaaprovecharã umi ayuda jaguerekóva, según jahecha hína pe párrafo primeroiteguáva, ajépa. Upévare mba'éichapa ikatu entonces jajeprepara ha'e pe siguiente subtema jave. Entonces primeroite he'i haguéicha Marta mba'e jajapova'erã. Mba'épa jajapova'erã. Ha pe hermana Cata. Umi ojebautisáma jepe ikatu ojerure pe tarjeta DPA, pe siervo de publicación-pe, ha, ha tuvakuéra orekóramo ifamilia menor, jepe ikatu ojerure pe tarjeta de identidad ICE ifamilia menor-pe g̃uarã. Exactamente. ¿Eh? Entonces, jaguerekómana kóa ko tarjeta ha ñallena kóa ko primeroite voi no acepto sangre, por ejemplo, pe ape primeroite. Ha pe tuakuéra orekóramo mitã, entonces oĩ pe otro pe michĩvéva mitãnguérape g̃uarã oĩke oñemoĩka chupekuéra tuguy ajépa. Ha peteĩ hermana ha hyeguasúva mba'épa mba'éicha situación-pepa ikatu ojejuhu pe siguiente punto pegua. Hermana Clotilde. Peteĩ ikatu hína ojerure umi anciano-pe pe documento Información para Mujer Embarazada S401. Upéva oipytyvõta chupe odecidi porã hag̃ua oikóramo g̃uarã algún problema porque muchas veces ndaikuaái mba'éichapa oñepresentáta pe situación, ndaikuaái orekótapa sin problema o con problema. Será. Muy bien. Muy bien. Ha oñekotevẽramo oñeinterna peteĩ hermano, hermana oĩvaíva, entonces mba'e ikatu ojapo pe siguiente punto-pe jahecháva. Hermana Alba. Tekotevẽramo eñeinterna he'i ejapoka algún estudio o cirugía programada, no? Ha ikatu ojepuruha tuguy, upéicharõ reavisava'erã umi anciano-pe de antemano. Muy bien. Jahecháta mba'érepa upéva iporã ojapo, ojejapo. Entonces, mba'éichapa umi anciano pe punto oĩhápe siguiente mba'éichapa ikatu oipytyvõ umi anciano. Ojejuhúramo peteĩ situación upeichaguápe. Hermana Fretes. Que umi anciano ikatu ñanepytyvõ ikatu hag̃uáicha ñacompleta pe DPA. Pero la decisión nda'emo'ãi de los ancianos, sino de umi hermanokuéra ollenátava. Upépe ha'ekuéra he'iva'erã mba'épa la opensáva, mba'éichapa ojapóta umi mba'e odecidíva. Muy bien. Hermana Ana. Claro, péva peteĩ decisión he'iháicha Romanos 14:12, que cada uno jadecidiva'erã ñande ha Jehová ñandejuzgáta según mba'e decisión jajapo. Así es que umi ancianokuéra solamente ñanepytyvõta mba'éichapa ikatu ñamoenyhẽ porã umi papel. Muy bien. Ha upe rire umi ancianokuéra mba'e otra cosa ojapóta. Hermana Nora. Ha'ekuéra he'i ko'ápe enseguida oñecomunicáta pe comité de enlace-pe, de enlace-ndi ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra ojapo los arreglos necesarios avei por si surge algún problema ña, cuando uno se interna o se está, tiene una cirugía complicada. Exactamente, muy bien. Así es que entonces jajejuhúramo peteĩ situación ijetu'úvape, entonces jaguereko forma ya moõpa jarrecurríta ikatu hag̃uáicha jarrecibi ayuda. Pero upévare pe siguiente punto he'i pe comité de enlace, entonces mba'éicha ñanepytyvõta pe siguiente punto-pe. Porque anciano-kuéra oreko pe pe comunicación hendivekuéra. Hermana Marta. Enlace-pe oha'ekuéra oñembokatupyry ikatu hag̃uáicha oñomongeta umi médico ha umi abogado ikatu hag̃uáicha omoĩ porã en claro las condiciones del por qué no ponemos sangre ni lo vamos a poner y ya hemos decidido cada uno. Muy bien, pero sapy'ánte con tiempo, por ejemplo, es cirugía programada o hay alguna forma de tratamiento ojapótava, entonces mba'e ko'ã mba'éicha oipytyvõta umi comité de enlace umi hermano-kuérape. Hermana Angelina. Ha ha'ekuéra ikatu ñanepytyvõ ikatu hag̃uáicha otopa ñandéve umi doctor ontendéva la ñane nañamoĩkaiha la tuguy ha orrespetáva ñane decisión. Exactamente, exactamente. Hermana Etelvina. Claro, ha en caso de emergencia avei ñaikotevẽterei hesekuéra, porque oje'éma haguéicha ha'ekuéra ikatu oñe'ẽ umi doctor ñoĩ preparado para eso, ikatu oñe'ẽ umi abogado-ndi, ikatu oexplica chupekuéra la ñande postura, ha avei ikatu oexplica chupekuéra mba'e tratamiento-pa ikatu ha'ekuéra oipuru ñande rehehápe. Exactamente. Muy bien, hermana Ana, Ana Cubilla. Ape. Ha oĩ cirugía programado pero operación ijetu'uetereíva que sí o sí umi médico ja he'íma hína umi paciente-pe que ikatutaha oikotevẽ tuguy umía. Entonces umíva umi caso-pe ja uno ja ikatúma oñecomunica anciano-kuérandi ha umi comité de enlace-ndi ja más o menos ja uno ikatúma ojeprepara. Muy bien. Pero péapa ñaha'arõ jarekora'e peteĩ situación ñamombe'u hag̃ua pe anciano-pe térãpa mba'éicha. Felipe. Quiero contar una cosa. Yo una vez cuando me pasó aquello de la nariz, estuve 3 días internado y se me sangraba así la nariz, pero y bueno, aún así no, el médico de la clínica que está cerca de casa ordenó para que se me ponga sangre, pero no pasó nada. ¿Verdad? Eso pasó hace mucho, hace un tiempo, ¿no? En realidad, oiko kuaa umichagua umi situación, peteĩ doctor he'i moĩrã tuguy, ha upéi oho otro doctor-pe he'i, no, no hace falta, natekotevẽi. Ha upéva la oiko Felipe-re, pero menos mal que la otro he'i noikotevẽi opáma upépe la problema. Pero sapy'ánte ijetu'uve. Entonces upévare siempre jarrekurriva'erã umi anciano-kuérape ikatu hag̃uáicha ñanepytyvõ pe momento ñaikotevẽte jave. Upévare reimépa preparado pe cuadrito'i al costado oĩva hína ohechauka ñandéve oñepresentárõ peteĩ situación ojepurusehápe tuguy. Mba'e jajapova'erã pe según pe primer punto? Mba'e jajapova'erã? Hermana Nora. Como primera medida he'i ko'ápe investiga porã mba'e tratamiento-pa ojeofrece upe reikoha rupi. Muy bien. Porque sapy'ánte peteĩ doctor opensa de una forma, otro doctor opensa de otra forma, entonces nde reheka, jahekava'erã, eh? Ndaha'éi peteĩ parte-ntema japytáta ha upépentema oĩmbaitéma. Ha avei pe siguiente punto, mba'e otra cosa jajapova'erã? Ápe hermana Ramírez. He'i que jajeprepara porã va'erã jaexplica hag̃ua umi doctor-pe mba'érepa jaacepta térã jarrechasa umi parte michĩvéva oĩva pe tuguýpe. Exactamente, upévare jahecháta pe video-pe hína upéva pe parte avei. Ha siguiente punto mba'e jajapova'erã he'i? Hermano Lucas. Ejeprepara porã eexplica hag̃ua umi doctor-pe mba'érepa eipota térã ndereipotái ojeipuru nde ruguy ojejapo hag̃ua peteĩ procedimiento médico. Muy bien. Ha upévare hína según pe ñande tarjeta-pe mba'e la ikatúva ñamoĩ pype según pe punto. El siguiente guava, hermana Luisa. Pe tarjeta DPA-pe ñamoĩva'erã umi mba'e jadecidiva'ekue. Muy bien. Ha upéi pe otro punto mba'e jahecháta pe Uriel. Emombe'u la redecidíva umi reelegívape ne representanterã. Mba'ére upéva iñimportante? Porque ápe jahechauka ñandéve representante. Pe ñande oiha último-itépe oĩ pe representante. Mba'ére iñimportante umi representante oikuaa porã umi umi punto avei. Ndaha'éi ko jaelegínteva peteĩ representante ha upépe jaima. Ápe hermana Alicia. Upévare iñimportante ñamombe'u chupekuéra mba'érepa jadesidi ra'e upéva, ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra avei oexplika oñe'ẽ ñanderehe la doctor-kuérandi. Eso. Muy bien. Ikatu jajejuhu ndaikatu ñañe'ẽ. Entonces ñane representante oñe'ẽta ñande vése. Ha ipahapegua he'íva pe mba'épa reimépa preparado. Último, ápe Clarita. Erekova'erã a mano peteĩ anciano ne congregación-pegua número ha idatokuéra. Muy bien, exactamente. Pero jahechána peteĩ video mba'éichapa ikatu jareko en cuenta ha upéi jareko porandu jarresponde hag̃ua. Derrepentete ningo oiko. Hetaiterei aperde tuguy. ha entéronte he'i noñemoĩramo chéve tuguy amanótaha. Umi doktorkuéra oñe'ẽ chéve umi tratamiénto núnka nahendúivare. Ha che apensa, Mba'e piko péa? Mba'e piko la he'ipáva hikuái? Pe doktór oexplika chéve ikomplikadoha pe operasión, ha la naaseptáiramo tuvy ko'ýte ijetu'utaha chendive. Ñande Testígo ñamomba'eterei ñande rekove. Ñanderasýramo, jasegi umi tratamiénto jakuera jey hag̃ua. Péro ko'ýte iñimportánte ñandéve g̃uarã ñande Apohare he'íva pe tuguýre ha ñande rekovére. Pe dilúvio rire, Ñandejára opermiti Noé ha ifamíliape ho'u umi animál ro'o. Péro ome'ẽ chupekuéra peteĩ léi, Anínteke pe'u umi animál ro'okue huguy reheve, pórke huguy orrepresenta hína hekove. Ndovaléi kuri oipuru vai pe tuguy. Upéi, Ñandejára ome'ẽ jey ko léi umi israelitakuérape, Peẽ ndape'úi va'erã pe tuguy, síno peñohẽ va'erã pe yvýpe ýicha. Umi kristiáno ypykuépe oje'e avei, Pesegíkena pemboykete pe tuguy. Ñande testígo de Jehová ñakumpli avei ko léi. Péro oĩ rupi hetaiterei tratamiénto, ikatu hína ijetu'u jaikuaa mba'éichapa jadesidi porãta. Pe tuguy oreko cuatro párte iñimportantevéva, glóbulo rojo, glóbulo blanco, plaqueta ha plasma. Ñande ndajaaseptái transfusión de sangre completa ni umi cuatro párte iñimportantevéva oĩva pe tuguýpe. Mba'épa omombarete peteĩ ermánope ani hag̃ua oasepta tuguy oñaksidentárõ guare? Iñimportánte ñantende porã mba'éichapa Jehová oipota jaipuru pe tuguy. Upévare ajeprepara porã, aheka informasión ha ajerure chupe tachepytyvõ antende hag̃ua ha'e oipotáva ha cheñe'ẽrendu hag̃ua. Upéi aanota la adesidi va'ekue. Chéko naimo'ãiete kuri péicha añeaksidentataha. Aagradeseterei ningo Jehovápe chepytyvõ haguére antende porã hag̃ua ko téma. Péicha rupi ikatu adesidi porã ha'e oipotaháicha ha avei adefende porã che postúra. Káda uno umi cuatro párte iñimportantevévagui oñeguenohẽ jey umi párte michĩvéva oĩva pe tuguýpe. La Biblia nde'íri mba'evete umi párte michĩvévagui. Káda uno jadesidi va'erã jaaseptátapa o no. Algúno opensa ko'ã párte michĩvéva ndaha'eveimaha tuguy. Ótro katu orrechasaite umíva. Oĩ medikaménto orekóva umi párte michĩvéva oĩva pe tuguýpe. Mba'épa ojapo peteĩ ermána odesidi mboyve? Primerorã, ijetu'u voi kuri antende mba'épa la aikuaáva upe témagui. Ha upéi adesidi hag̃ua mba'épa aaseptáta, mba'épa no ha mba'érepa adesidi upéva. La adesidíva oafektáta kuri che konsiénsiape ha che amista Jehovándi. Upévare ótro ndikatúi odesidi, chete ajapo va'erã. Ha'e porã che doktórpe ndaaseptamo'ãiha tuguy ni umi cuatro párte iñimportantevéva. Aexplika porã avei chupe mba'eichagua tratamiéntopa ha umi medikaménto ikatútava aasepta. Mba'épa ereko va'erã enkuénta edesidi mboyve easeptátapa peteĩ tratamiénto ojepuruhápe nde ruguy? Por ehémplo, peteĩ tratamiéntope térã ojopera aja ojepe'áramo michĩmi nde ruguy ha oñembosirkula peteĩ aparáto rupive. Opermitínepa ndéve ne konsiénsia emoĩka jey pórke epensa upéva ha'eha gueteri nde ruguy? Ha peteĩ tratamiéntope tekotevẽramo ojepe'a ndehegui una párte nde ruguy, oñekambia'imi ha upéi oñemoĩ jey ndéve, nemolestánepa ne konsiénsia térãpa reaseptáta? Entende porãpa la edesidíramo errechasa entéro umi tratamiénto ojepuruhápe tuguy, errechasaha avei umi análisis, hemodiálisis ha pe mákina hérava bomba de circulación extracorpórea? Jahechamína mba'épa ojapo peteĩ ermána odesidi porã hag̃ua. Pe doktóra ofrese chéve peteĩ tratamiénto ndojeipuruhápe tuguy. Aikuaáma kuri upe tratamiénto, péro ajasegura hag̃ua ajerure chupe oexplikapaite hag̃ua chéve en detálle mba'éichapa ojejapo. Upéi aha ainvestiga porã upe tratamiénto ha ajerure ajúda antende porã hag̃ua upe informasión. Aime segúra adesidi hague che konsiénsia he'iháicha ha ambovy'a hague Jehovápe. Mba'épa ikatu ejapo edesidi porã hag̃ua Jehová oipotaháicha? Ejerure Ñandejárape tanemoarandu ha tome'ẽ ndéve ijespíritu. Ejepy'amongeta la Biblia he'ívare ha einvestiga mba'e tratamiéntopa oĩ. Ikatu ejerure ajúda entende porã hag̃ua umi tratamiénto. Ipahápe, eanota la redesidíva. Jehová ningo oikuaa porã mba'épa la iporãvéva ñandéve g̃uarã. Jahasa jave umi pruéva, nañaiméi ñaneaño. Ha'e ñanepytyvõta ñaneñe'ẽrendu hag̃ua. Jahechaukáramo ñamomba'eha ñande rekove, ikatúta jaiko peteĩ paraísope ha ñaneresãita pára siémpre. Así es que jareko peteĩ porandu pe parte jahechava'ekuére, mba'e mba'épa nepytyvõta rejeprepara hag̃ua oikóramo peteĩ emergencia médica. Mba'e mba'e jarekova'erã en cuenta ojepresentáramo peteĩ emergencia médica. Mba'e jarekova'erã en cuenta. Según jahecha pe video. Pe hermano Roberto. Jahecha pe video-pe hermano oñesienta heta tuve operde. Ha'e oheka información JLD-pe, texto, oñembo'e Jehovápe, oanota la idecisión otomava'ekue mba'épa mba'éichapa la doctor-pe he'íta mba'eichagua tratamiento-pa osegíta. Muy bien, ha'e ojeprepara de antemano antes que oiko hese upéva, ajépa. Ha otra cosa, mba'e ikatu jareko en cuenta, mba'e ojapo umi hermanakuéra avei? Primeroite, hermana Ape, hermana Frete. Primeroite hikuái oñembo'e Jehovápe, oñe'ẽ umi doctorkuérandi ikatu hag̃uáicha oexplica chupe mba'éichapa ojejapóta chupe pe operación. Entonces oho ha'e oinvestiga hógape, oanota umi punto principales ikatu hag̃uáicha ha'e imandu'a ha noentendeporãirõ si que ojerure ayuda. Avei oñembo'e Jehovápe, porque oĩ situación de la operación ijetu'úva, entonces oikotevẽ ayuda. Muy bien, así es que jaikuaáma mba'e mba'épa ikatu jajapo entonces ikatu hag̃uáicha ñaime preparado oĩ jave peteĩ emergencia médica. Hetave mba'égui ningo ikatu ñañe'ẽ ko'ã ko témare, pero la tiempo ome'ẽ ko'ãicha ko'ág̃a peve g̃uarãichante. Así es que ainvita enterópe oanalisa hag̃ua ko'ã ko tema como estudio de familia. Ikatu hag̃uáicha cada uno ñaime preparado oikórõ g̃uarã peteĩ situación de emergencia. Gracias, Fulgencio, por parte. Ko'ág̃a está pe estudio bíblico congregación ya esa corrección 35 por parte de mi hermano Kevin Garay. Lección 35 pe ñambohováita ko porandu. Mba'épa ñanepytyvõta jadecidi porã hag̃ua? Upévare peime invitado ñahendu hag̃ua pe lectura, pe párrafo de introducción ha párrafo 1 pegua, ha oleéta ñandéve hermano Miguel. Enterove jadecidi va'erã heta mba'e, umíva apytépe oĩ umi decisión ñañemoag̃uítava Jehováre térã ñañemomombyrýtava chugui. Por ejemplo, jadecidi va'erã moõpa jaikóta, mba'épepa ñamba'apóta ha ñamendátapa térãpa nahániri. Jadecidi porãrõ jaikóta vy'ápe ha Jehová ñandeguerohorýta. Edesidi mboyve peteĩ mba'e, ejerure Jehovápe tanepytyvõ ha ehecha mba'épepa he'i la Biblia upe témare. Sapy'ánte Jehová ome'ẽ voi peteĩ léi oñe'ẽva peteĩ mba'ére. Upéicha jave iporãvéta rejapónterõ la he'íva upe léi. Péro, mba'épa ikatu rejapo ndaipóriramo la Bíbliape léi oñe'ẽva upe redesidítavare? Jehová lomímonte ikatu ndegia reho hag̃ua tape porãre. Mba'éichapa ijapo upéva? Iñe'ẽ rupive ha'e ome'ẽta enseñanza ikatúva ndegia. Ko'ã enseñanza ohechauka mba'épa Ñandejára opensa ha mba'éichapa oñeñandu. Por ejemplo, jaleévo peteĩ relato bíblico ikatu hína jahechakuaa mba'éichapa Ñandejára oñeñandu upe oikova'ekuére. Ha jahechakuaávo upéva, ikatúta jadesidi umi mba'e ombovy'áta chupe. Jaleemína Proverbios capítulo 2, versículos 3 al 6. Mávapa oñanima olee Proverbios capítulo 2, versículo 3 al 6. Hermana Sabina. He'i péicha. Ha, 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 hatãkena ejerure jey jey ayuda ne neentendído hag̃ua ha reikuaa hag̃ua mba'épa oĩ porã ha mba'épa oĩ vai. Che ra'y, nde resegi va'erã reheka ko'ã mba'e, rehekarõguáicha pláta resegi va'erã rejo'o, rehekarõguáicha umi pláta yvyguy. Rejapóramo péicha rentendéta mba'épa he'ise jarrespeta Jehovápe ha katuete reikuaa porãta Ñandejárape. Jehová ñane Jehová ñanemoarandu iñe'ẽ ñane ñanepytyvõ hag̃ua heta mba'e ha avei ñanediferensia hag̃ua ivaíva ha iporãva. Mba'éicha ikatu ñanepytyvõ la Biblia? Mba'éichapa ikatu nepytyvõ la Biblia edesidi porã hag̃ua? Según jahecháva ko texto ha avei pe párrafo. Hermano Roberto. He'iháicha ko texto jajerure Jehovápe pe ayuda ikatu hag̃uáicha ñantende porã la Biblia ñanepytyvõ ñatoma hag̃ua peteĩ decisión. Muy bien, excelente, hermana Etelvina. Ha he'ihaguéicha Proverbio jajerure chupe sabiduría, pero avei ñande jajapo'arã algo. He'i jaheka'arã pe sabiduría plata yvyguýicha. Upéva he'i que ñainvestiga porãva'erã la Ñandejára ñe'ẽ. Mba'ére? Porque a veces Jehová específicamente he'i ñande no, como por ejemplo en el caso de los cuatro componentes principal del tuguy. Pero pe michĩvévare nde'íri mba'eve, entonces ñande ñainvestiga'arã mba'épa, upéva he'ise hína pe principio, ha upéva la jahecháta ko'ág̃a hína. Eso, muy bien, iporãiterei, excelente. Esteban o Janina, Zoom rupive. Ay, iñimportanteterei ñane decisión, ¿no? Porque ikatu ñañemoag̃ui Jehováre térã nahániri, ¿no? Así que iñimportante ya ñapensa ha jaheka umi Jehová guía jadecidi mboyve, ¿no? Alguna, alguna cosa, ¿no? Así que iñe'ẽ rupive Jehová siempre ñandeguía. Eso, péichaite iporãiterei. Jajapóramo péicha, jajeruréramo Jehovápe iguía, mba'égui ikatu ñaime seguro, según Isaías 48, 17. Mba'égui ñande ñaiméta seguro, porque siempre Jehová ñandeguiáta. Hermana Angelina. Seguro que jaguata hína pe tape porãre jaha. Eso, peichaite, excelente. Upévare, iñimportante pekomenta haguéicha, siempre jajerure Jehová guía. Ha jaheka ñe'ẽ la Biblia-pe, pe ayuda. Pero jahechavemína, pe párrafo 2 pegua porandu, jajapo hag̃ua jaleemi mokõi párrafo. La Biblia he'i, Pe iñarandúva opensa porã ojapo mboyve álgo. Upéva he'ise jadesidi mboyve peteĩ mba'e tekotevẽha japyta'imi ha ñapensa porã hese. Ehecha rire mba'e mba'épepa rejapokuaa ikatu reñeporandu, Mba'e enseñánsa bíblica ikatu chegia ko kásope? Ikatútapa apyta trankílo adesidi rire ko mba'e? Ikatúpa oipytyvõ térã operhudika ótrope upe adesidíva? Ha iñimportanteveha, ombovy'átapa Jehovápe? Jehová oreko pe derécho he'ívo ñandéve mba'épa oĩ porã ha mba'épa ivai. Ñañeha'ãramo jaikuaa porã umi léi ha enseñánsa ñandegiáva oĩva iñe'ẽ ha jadesidi jasegitaha umíva, ikatúta ñahekombo'e porã ñane konsiénsia. Ñane konsiénsia ha'e hína pe ohechaukáva ñandéve oĩ vaípa térãpa oĩ porã umi mba'e jajapóva. Ñahekombo'e porãramo ñane konsiénsia, upéva ñanepytyvõta jadesidi porã hag̃ua. Muchas gracias, Miguel, de lectura rehe. Iporãiterei. Porandu dos. Mba'e mba'épa ereko va'erã en cuenta edesidi mboyve peteĩ mba'e? Oñemenciona ñande unos cuantos mba'e. Hermana Nidia, oĩva Zoom-pe, ñahendumi chupe. Cherendu. Ñahendu Nidia. Bueno, ápe he'i pe iñarandúva opensa porã ojapo mboyve algo. O sea que ojepy'amongeta, opensa'imi ha oñeporandu ijupe mba'éichapa ápe oĩ unos cuantos preguntas. Mba'évapa ikatu ñañeporandu? Mba'e enseñanza bíblica ikatu chegia ko kásope? Ikatúpa apyta trankílo adesidi rire ko mba'e? Ikatúpa aipytyvõ térã aperhudika ótrope pe adesidívare? Ha ombovy'átapa Jehovápe? He'i. Bueno, ha péa jahecha hína de ke Jehová ha'e el único oguerekóva derecho sobre la vida, ha'e orregala ñandéve la ñande vida. Entonces ñande jacuidámante va'erã ha ha'e ñandeguia oĩva iñe'ẽme, jadecidi jadeciditaha jade jaseguitaha umíva ha ikatu ñanerekombo'e porã ñane conciencia-pe, mba'épa oĩ vai ha mba'épa oĩ porã. Ha péa ñanembo'e porãramo ñane conciencia opytáta tranquilo. Gracias, Nidia. Entonces, mba'e ikatu jareko en cuenta jadecidi mboyve peteĩ mba'e. Hermano Felipe. Que Jehová oreko pe derecho he'ívo ñandéve mba'épa iporã ha mba'épa ivaíva. Upeichaite, excelente. Ha mba'e ayuda ha'e voi ome'ẽ ñandéve según Romanos 2, 14 ha 15. Mba'éicha Jehová ñaneipytyvõ ikatu hag̃uáicha jadecidi porã. Hermano Esteban. No, ñane conciencia, ¿no? Porque inclusive umi gente otro tetãygua ndoikuaáiramo jepe Ñandejára léi, ha'ekuéra ojapo pe léi he'íva, porque la conciencia es un órgano interno que nos ha puesto Jehová que nos ayuda a decidir bien. Sin embargo, avei, como he'i el párrafo, ñañeha'ãramo jaikuaa porã umi léi ha enseñanza ñandeguiáva oĩva iñe'ẽme ha jajedecidi jaseguitaha umíva. Así que ñañehekombo'e, ñahekombo'e porãramo ñane conciencia, upéva ñanepytyvõta jadecidi porã hag̃ua, porque peteĩ instrumento bien calibrado, ¿no? Ñanepytyvõta jasegi la Ñandejára léi. Eso, eso, excelente. Ajépa ideprovécho la ñane conciencia ha oñekomentaháicha, ñahekombo'e porã va'erã. Ha upearã oñekomenta haguéicha jalee va'erã la Biblia. Ha upéi mba'e jajapo va'erã jalee rire. Interesante pe texto de Deuteronomio 32, 29 pe oipuru dos palabras, ejepy'amongeta ha epensa. Mba'e ñanembo'ese hína upéva? Dos veces voi he'i. Ejepy'amongeta ha epensa. Mba'e peẽ peje, hermana Nora. Justamente he'iháicha ko'ápe ndaha'éi ke jalei jalee reínte arã, sino que jaikuaa porã arã mba'épa la Jehová léi, mba'épa la ha'e oipotáva ñandéve g̃uarã, mba'épa la ha'e ñanembo'éva oĩ vaípa, la oĩ vaíva ha la oĩ porãva, ñande jaikuaa porã arã upéva. como primera medida, no? Ha upéi katu ja he'iháicha ko'ápe jajepy'amongeta'arã, o sea, meditar sobre las leyes, sobre las los estatutos que Jehová ñanembo'éva pe iñe'ẽ rupive. Ha otras cosas ya entrenar la ñane conciencia justamente con estas leyes y principios que ome'ã Ñandejára pe iñe'ẽ rupive avei. Eso, peichaite. Excelente. Upévare justamente pe subtema ejepy'amongetamína omenciona ko'ã mba'e ja'éva hína, no? La enseñanza bíblica ha avei la conciencia. Oho de la mano ko'ã mokõi mba'e que ñande ayudáva jadecidi porã hag̃ua. Upévare pe punto número 3 ñane anima jaheka hag̃ua, jaheja hag̃ua, perdón, la Biblia tañandeguía. Jahechamína pe video Jahejákena la Biblia tañandeguía ha upéi ñambohovái algunos porandu jahecha hag̃ua mba'épa ikatu ñaaprende chugui. Oĩ decisión naiñimportanteguasúiva, péro oĩ umi decisión iñimportánteva ha ñande javy'a ikatu haguére ñandete jadesidi mba'épa jajapóta. Ñapensamíntena, ajépa ndaigustomo'ãiete oĩramo siémpre he'íva ñandéve mba'épa jajapova'erã, mba'e órapa ñañenóta, mba'eichagua aópa ñamondéta térã mba'e traváhopa jaiporavóta. Jehová ome'ẽ ñandéve peteĩ rregálo ijojaha'ỹva, pe lívre albedrío térã pe liverta ñandete jadesidi hag̃ua mba'épa jajapóta. Jehová ningo oikuaa ikatuha ñande jadesidi vai. Upéicharõ jepe lomímonte ome'ẽ ñandéve ko rregálo. Ndépa reñeporandúmava mba'érepa Jehová ome'ẽ ñandéve pe liverta jadesidi hag̃ua? Upéva ha'e ojapo ñanderayhueterei rupi. Pe livertad ha mborayhu odepende hína ojuehe. Por ehémplo, ikatu aprograma che komputadóra og̃uahẽ hag̃ua chéve káda día peteĩ mensáhe, John, rohayhu, nde ningo peteĩ típo kalida. Ajépa chyvyroitereíta agueroviáramo la aleéva ha apensáramo, ajépa cherayhuete la che komputadóra. Pe mborayhu ningo ikatu jahechauka sólo jarekóramo pe lívre albedrío. Péro omoĩpa Jehová límite jadesidi hag̃ua? Si, ha'e he'i mba'épa iñimportanteve ha Jesús orrepeti upéi. Jaleemína Mateo 22, 37 al 40. Ha'e he'i chupe, Rehayhu va'erã Jehová nde Járape nde py'aite guive, ne álma rugua guive, ha opa ne arandukue reheve. Kóva hína pe mandamiénto tuichavéva ha tenondegua. Pe segundo ojoguáva avei chupe he'i kóicha, Rehayhu va'erã nde rapichápe nde rejehayhuháicha. Ko'ã mokõi mandamiénto omopyenda pe léi ha umi profetakuéra he'i va'ekue. Jahayhu va'erã Jehovápe ha ñande próhimope ha nañasẽi va'erã upe límitegui. Por ehémplo, ñamañamína ko divúhope mba'épa ojapo umi hénte, tánto pe sírkulo ryepýpe ha okápe. Jareko rupi livertad ikatu jajapo oimeraẽ Ñamboyketéta umi ndoikéiva pe sírkulope ha jajapóta sólamente umi mba'e oĩva pype. Ani hag̃ua ñasẽ upe límitegui, Jehová ome'ẽ ñandéve ñande cerebro ha ñande konsiénsia. Péro ndaha'éi upéva añónte. Jehová ñandegia ha ome'ẽ ñandéve konsého térã principios la Biblia rupive, ha umíva ikatu ñanepytyvõ jadesidi porã hag̃ua opa mba'épe. Ñande jaikuaa umi konsého ñanepytyvõtaha kualkiér situasiónpe. Jehová oikuaa porã mba'épa okonvenive ñandéve, ha'e oikuaa jajegiáramo umi konsého ome'ẽvare, javy'a añetétaha, jaiko porãtaha ñande rapichakuérandi ha iporãveha ñaime porãta hendive. Jehová ojeroviaiterei ñande ñaneñe'ẽrendutaha chupe. Ko'a peve jahecha, Jehová ome'ẽha ñandéve libre albedrío, pe priviléhio ñandete jadesidi hag̃ua. Avei ome'ẽ ñandéve konsého la Biblia rupive ani hag̃ua ñasẽ pe límite ha'e omoĩvagui. Péro tekotevẽ ñantrena ñande akã ikatu hag̃uáicha jaikuaa mba'éichapa ñamoĩta en práktika umi konsého oĩva la Bíbliape. Jaleemína Romanos 12:1. Ko'ápe ojehechauka mba'épa jajapo va'erã jadesidi porã hag̃ua. Upévare che ermanokuéra, Ñandejára ñandeporiahuvereko rupi ajerure peẽme peme'ẽ hag̃ua pende rete peteĩ sakrifísio oikovévaicha, imarangatúva ha Ñandejára oguerohorýva. Aipota avei peipuru pene arandu peservi hag̃ua chupe. Jaiporúpa hína ñande arandu ñantende hag̃ua umi principio bíblico? Por ejemplo, umi mitã oporandu jepi heta mba'e. Péro oporandúmavapa ndéve mba'épa oikóta apoíramo che lápisgui o che pelótagui? Ha'ekuéra núnka ndoporandúi upéa. Oikuaa voi opoíramo chugui ho'ataha. Jahechaháicha umi mitã natekotevẽi oje'epaite opa mba'e. Ha'ekuéra ijeheguínte oentende algunas kósas. Péro mba'etekópa peteĩ mitãrusu de dieciocho áño oporandúramo mba'épa oikóta apoíramo che lápisgui? Péicha ohechaukáta ndohechakuaaiha umi léi oĩva pe naturalésape. Ñande kásope, jaraháramo enkuénta umi prinsípio bíblico, jahechakuaáta jahayhuva'erãha Jehovápe ha ñande próhimope. Ha nañaikotevẽmo'ãi peteĩ lísta puku he'ihápe mba'épa jajapova'erã. Mba'éichapa ikatu ñañentrena jaiporu porã hag̃ua ñande arandu? Jajapo hína upéva jajepy'amongetáramo jalee jave la Biblia. Jajapóramo upéicha ñantendéta umi prinsípio bíblico ha ikatúta jadesidi porã ndajarekóiramo jepe peteĩ lísta he'ihápe mba'épa jajapova'erã. Nañaikotevẽmo'ãi peteĩ lísta he'i'arã mba'eichagua pelíkulapa jahecháta, mba'e músikapa ñahendúta, térã mba'e aópa ñamondéta. Jahecha rire ko video mbykymi ha hesakuaitépe. Mba'e regalo iporãitereívapa ome'ẽ ñandéve Jehová? Hermana Luisa. Ñandete ikatu jadesidi. Eso, peichaite, excelente. Mba'érepa Jehová ome'ẽ ñandéve pe libertad jadesidi hag̃ua? Ñahendumi Ruth-pe. Porque ñanderayhúgui. Eso, peichaite. Ha segundo video, mba'e mba'épa Jehová ome'ẽ ñandéve ñanepytyvõva jadesidi porã hag̃ua. Hermana Angelina. Ha ha'éngo he'i ome'ẽha ñande ñande cerebro ha ñane conciencia ha upéva avei ome'ẽ ñande iguía, ome'ẽ ñande iñe'ẽ ha ñande ñahekombo'éramo la ñane conciencia la Biblia he'iháicha jadesidi porãta. Eso, upeichaite, excelente. Ha iñe'ẽme jatopa umi enseñanza ikatúva ñande guía. Por ejemplo, jaanalizami pe Efesios 5, 17 ha, 15 ha 16 he'íva, perdón. Efesios 5, 15 ha 16. Jajeruréta 15 Ámbarpe ha 16 Clárape. Upéicharõ peñatende porãke peiko lájare, ani peiko umi itavývaicha, síno umi iñarandúvaicha. Ha peipuru porãke pene tiémpo, pórke ivai hína umi día. Muchas gracias. Mba'éichapa ko'ã enseñanza ñande ayudáta jaipuru porã hag̃ua ñane tiempo, jalee hag̃ua la Biblia cada día? Hermana Sabina. Ha primeramente ñande equilibrado va'erã ajépa, porque la mayoría ñamba'apo pero jaipuruangue peteĩ ndaideprovecho guasúiva ñandéve, ñande ñañeha'ã va'erã ñainvestiga, jaestudia ha jaipy'amongeta upéicha ñande jaaprovechapaitéta. Eso, ajépa péicha. Ha pe otro punto ñane anima ñapensa hag̃ua mba'éicha ikatu ñamehora ñande rogapýpe, jajapo porãve hag̃ua algo. Mba'éicha ikatu jajapo upéva. Hermano Fulgencio. Ñande rogapýpe avei ñande ikatu jajatrapa hína pe celular ñamañaiterei térã televisor ha umícha ha ñane tiempo ho'upa. Entonces ñande rogapýpe ñande provechosovéta hína la ñalimitarõ umíva ha jaipuru hendápente. Eso, upeichaite. Ha jaha meme hag̃ua reunionhápe, mba'éicha ikatu ñandeayuda ko texto? Mba'e, mba'e, mba'égui ikatu ñañakãrama. Japillápa. Por ejemplo, opakuévo he'i umi tiempo ivaíta hína umi día. Ajépa. Entonces peteĩ texto donde ikatu heta aplicación oguereko, péva ñanembo'ese ko libro, ¿no? Efesios 5, 15 a 16. Dos versículos a tres aplicaciones muy diferentes, hermana Etelvina. Por ejemplo, el 16 he'i peipuru porãke pene tiempo porque ivai hína umi día. Ha ciertoite upéva porque ñande ko reunión-pe jaju jajefortalece. Ajépa ko'águi ñande piro'y ha ja'e chupe jakargáva ñande batería ja'e chupe, no? Ha upéi jaha jey porque jaikuaa la okápe ijetu'úva la situación ha péicha jaha adelante enterove. Eso, peichaite, excelente. Ha jahecháke un versículo-gui ikatu jaguenohẽ hetaiterei aplicación que ñandeayudátava jadecidi hag̃ua cualquier cosa-pe. Upévare, jaipuru porã va'erã la jaguerekóva a mano ha ñahekombo'e ñane conciencia jadecidi hag̃ua he'iháicha pe punto 4 ha ñaneanimáva jahecha hag̃ua otro video. Jahechamína pe video, peñeha'ãkena akóinte pene conciencia potĩ. Umi mba'e jadesidíva káda día ikatu oafekta ñane rrelasión Jehovándi. He'i porãramo mba'épa jajapo va'erã, ifasilve jadesidi porã hag̃ua. Péro, mba'éicha ikatu jadesidi porã la Biblia nde'íriramo mba'épa jajapo va'erã? Ore sovrína omendáta ha oreinvita roho hag̃ua. Tomás ovy'aiterei. Ha che avei. Péro ha'ekuéra omendáta peteĩ tupaópe. Upévare añeporandu iporãtapa che aha. Heta tiémporema aservi Jehovápe, ha che ména ndoestudiaséiramo jepe ko'ág̃a la Biblia, orrespetavéma umi mba'e agueroviáva. Ha'e oikuaa porã mba'érepa ndaikemo'ãi peteĩ tupaópe, péro kóva ningo peteĩ kasamiénto, ha Jehová voi omoñepyrũ va'ekue pe ñemenda. Pe ka'arúpe aipytyvõ Ámipe rohecha hag̃ua mba'épa rokosináta Escuela de Precursor-pe g̃uarã. Ha'e opilla ajepy'apyha álgore, upévare amombe'u chupe la chepy'apýva. Anichéne nde repensa hína reho upépe. Amy ni mba'evéicharõ ndojapomo'ãi upéva. Péro ha'éko nontendepái mba'épa la che ahasáva. Agradeséramo jepe ojepy'apy haguére, añandu ke chehusgáma hína. Al ótro día, aha avisita Charlotte ha Álanpe ajerure hag̃ua konsého. Ha'ekuéra ontende porã la che ahasáva, pórke Charlotte raẽve ha'e va'ekue Testígo heta tiémpo Alan mboyve. Oĩ porã piko la Amy he'íva? Oĩ vaíta piko aha pe kasamiéntope? Mba'épa peẽ pejapóne? Charlotte oexplika chéve noĩriramo la Bíbliape peteĩ mandáto espesífiko, ñandete jadesidi va'erã. Ikatu álgien ojapo peteĩ mba'e ikonsiénsia opermiti rupi chupe. Péro naentéroi odesidíta peteĩchapa. Pe mba'e iñimportantevéva ha'e ñane konsiénsia opyta ipotĩ. Péro, mba'éicha ajapóta upéa? Emma, eñeha'ãntena entende chupe. Alan ohechauka chéve Hebreos 5:14. Upépe apóstol Pablo ohai, Umi okakuaapámava ho'u tembi'u hypy'ũva. Ha'ekuéra oipuru meme iñakã ha upévare ikatupyry oikuaa hag̃ua mba'épa iporã ha mba'épa ivai. Péro Pablo ndaha'éi ohaínteva ko mba'e, síno ojapo avei. Ha'e ohesa'ỹijo porã kuri umi prinsípio oĩva Ñandejára Ñe'ẽme. Upéicha rupi ikatu odesidi porã ha ikonsiénsia potĩ. Upéicharõ, ndaipóriramo peteĩ léi oñe'ẽva peteĩ mba'ére, ikatu jatopa umi prinsípio ñanepytyvõtava ñantende hag̃ua mba'épa opensa Jehová. Upévare añembo'e rire añepyrũ ainvestiga. Aheka umi artíkulo pe Índice de las Publicaciones Watch Tower ha Guía oipurúva Testigo de Jehová. Atopa informasión iporãitereíva pe lívro Ñandejára mborayhu capítulo 2-pe. Alee avei mba'éichapa umi prinsípio bíblico oipytyvõ heta ermánope ombohovái hag̃ua peichagua situasión. Ha upéi ajepy'amongeta. Astudia rupi ajasegura porã Jehová espíritu ogiaha che konsiénsia, ha ndaha'éi umi mba'e añandúva. Ahechakuaa añeha'ãramo jepe che konsiénsia ipotĩ la Biblia he'iháicha, naentéroi opensataha chéicha, ha nda'ivaíriha upéva. Péro jaipurúramo umi prinsípio bíblico ñahekombo'e hag̃ua ñane konsiénsia, ikatúta jadesidi porã ha jasegíta jaiko Ñandejára mborayhúpe. Jahechaháicha pe vidéope, mba'e mba'épa ojapo pe ermáno ohekombo'e hag̃ua ikonsiénsia ha odesidi hag̃ua umi mba'e ogustáva Jehovápe. Mba'e ojapo kuri? Hermano Fulgencio. Primeroite voi oho pe ansiáno rógape ha oporandu chupe, péro pe ansiáno ohekombo'e chupe de ke ha'e oheka va'erã informasión, olee va'erã umíva ha opensa hese ha otoma idesisión upe rire. Ha justamente upéva la ojapo va'ekue kuri ha'e. Eso, upeichaite. Olee chupe Hebreos 5:14, ajépa. Pe texto ñanemomandu'a peteĩ mba'e rehe. Ha ikatu ñañeporandu, mba'ére naiporãi jajerure ótrope odesidi hag̃ua ñande vése? Hermana Elba. Porque cada uno jareko diferentes decisiones, ¿no? Ha pe oĩ decisión ñandete voi ñatoma va'erã. Eso, upeichaite. Mba'éicha ifacilve la ñaporandu nde ótrope, mba'e ikatu che ajapo. Pero iñimportante hína ñaaprende ñande voi ñadiferencia pe iporãva ivaívagui. Mba'e ikatu ñandeayuda upearã? Mba'e mba'e ikatu ñaneipytyvõ ñahekombo'e hag̃ua ñane conciencia ha jadesidi porã hag̃ua ñandéve? Mba'e ikatu hína ñandeayuda? Según jahecha va'ekue ko'a peve. Hermana Clotilde. Pe ahechákuri mba'éichapa ha'e olee la Biblia, ojepy'amongeta hese, oheka informasión, ha'e ijehegui oheka, ikatu hag̃uáicha ha'e ojapo porã buena decisión ha'ete. Eso, upeichaite. Bueno, ha jahecha avei pe videópe que enterovéva nañadecidimo'ãi lo mismo. Upévare pe punto número 5 ñaneanima lo siguiente, jarrespetákena ñande rapichakuéra conciencia. Ha omoĩ peteĩ ejemplo, oñe'ẽva maquillaje-re ha unos cuantos textos, por ejemplo Romanos 5.1, Primera a los Corintios 10, 23 a 24. Mba'e ikatu odesidi ko hermana ko situación-pe? Chupe ogusta la maquillaje? Ha upéi oho peteĩ congregación oĩhápe heta hermana ndogustáiva chupekuéra la maquillaje. Ha opyta ha'e ha'eño. Hermana Etelvina. En este caso, ha'e ndaikatúi he'i opensa, no, chéve chegusta ha péva che conciencia opermiti chéve. No, Porque ñande jarrespetárã pe conciencia ajeno. Entonces, ikatu ohejaite térã oñepinta menove, qué sé yo, viste, pero algo ojapo'arã ikatu hag̃uáicha oheja tranquila la otra hermana-kuéra. Algo Oikuaáramo jepe la Biblia nde'iriha ndo'uiha ja'u bebida, ha'e ndo'úi. Oho ótro ermáno rógape ha upépe si oĩ bebida. Mba'épa odesidíta ha'e ojapo? Ha ikatu oguereko enkuénta Eclesiastés 7:16, Romanos 14, 1 ha 10. Mba'e ikatu odesidi upe ermáno? Hermana Etelvina. Hermano ndo'úi bebida ha ohecha la bebida la mesápe oĩ ha la otrokuéra ho'u, ha'e orrespetárõ pe conciencia ajena mba'ére omolestáta chupe, si ha'e la ndo'úi ha ndaha'éi la otro hermano-kuéra. Siempre que ndoka'úirõ iporãmba lo mismo-nte. Eso, peichaite, excelente. Así que cada uno siempre ñatomava'erã decisión. Ha ko lección ñaneipytyvõ ñaime hag̃ua preparado ha jaikuaa hag̃ua mba'éicha ñaafrontáta umi decisión. A modo de repaso oĩ peteĩ recuadro oĩmoverahápe ñandéve umi paso ñande ikatúva jajapo jadesidi porã hag̃ua. He'i, mba'e mba'épa rejapo va'erã redesidi porã hag̃ua. Primeroite. Uriel. Nepytyvõ edesidi hag̃ua mba'épa rejapóta. Excelente, muy bien. Segundo, mba'e jajapo va'erã. Sara. Investiga mba'e he'i la Biblia umi puvlikasión etopa hag̃ua umi enseñánsa ikatúva ndegia upe kásope. Avei ikatu ejerure konsého umi ermáno ha ermána iñexperiénsiava. Gracias, Sara. Ha pe último. Anita. Edesidi rire oafektátapa upéva ne konsiénsia térã ótra konsiénsia? Eso, peichaite. Ñapensa va'erã ajépa las consecuencias. Oĩramo he'íva ñande jajapo va'erãha la jajaposéva, nañañeinteresái va'erã mba'eve rehe. Mba'ére ñande jarekokuaa en cuenta Ñandejára Jehová oñandúva ha mba'éicha oñeñandu ñande rapichakuéra? Ñambohovái hag̃ua oĩramo upéicha opensáva, no? Fulgencio. Jarekova'erã en cuenta mba'éichapa opensa Ñandejára ikatu hag̃uáicha ñaĩ porã hendive. Ñañeha'ã jaheka la mejor forma jaiko porã hag̃ua ha'e ogustaháicha, porque ha'e omoĩ la norma. Ha la otra cosa avei ñande rapichakuéra oñeñandu porã hag̃ua ñande avei jahechakuaava'erã iconcienciakuéra ha nañamoĩriva la ley contra la otra conciencia. Jahejava'erã cada uno tojapo la ojaposéva. Eso, peichaite. En resumen, jahecha que para una buena decisión, oñekomenta haguéicha ko'ág̃a jarekova'erã en cuenta mba'épa Jehová oñandu, mba'épa Jehová oha'arõ ñandehegui, ha de acuerdo upéva ñande jadesidi. Ha jahecha umi ayuda jaguerekóva jadesidi porã hag̃ua. Pe oración, pe estudio, pe meditación, péva la clave. Pe repaso opyta ñandéve tarea ñande rógape g̃uarã. Así que bueno, gracias entérope pene buena preparación rehe. Opa ñane reunión. Así que ikatu jajapo peteĩ repaso mba'e mba'épa jahechákuri ko árape. Primeramente, jahechákuri pe tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme pe tema mba'épa he'i cherehe hína cherehe umi mba'e ajeruréva Jehovápe. Ha avei jahechákuri pe tema jaiko cristiano teéichape ejeprepara porãkena oikóramo g̃uarã peteĩ emergencia médica jahechákuri ja upépe mba'épa hína iñimportante jajeprepara antes. Muy bien. Antes que ñamohu'ã ñande jareko hína algunos anuncios. Primeramente jareko hína peteĩ carta he'íva péicha. Para las congregaciones. Campaña para la conmemoración en idiomas. Agradecemos el apoyo de miles de hermanos a la campaña de verano 2023. Ahora nos alegra informarles sobre un arreglo complementario a fin de ayudar durante la temporada de la conmemoración en algunos territorios de idioma. Este funcionará como un complemento de la campaña de verano de 2023 y se realizará desde el 11 de marzo al 4 de abril de 2023. El objetivo será ayudar a las congregaciones que tienen territorio muy extenso o con mucha población para que puedan invitar a la mayor cantidad de personas posible de cada idioma al discurso especial y a la conmemoración. En esta oportunidad nos concentraremos principalmente en ayudar en territorios de lengua de señas quechua boliviano, guaraní y wichí. También se incluirán territorios en Toba, Guaraní Boá, Aymara, Mapudungún, Chorote y Alemán. Teniendo en cuenta el poderoso efecto que produce escuchar el mensaje del reino en la lengua del corazón, será muy valioso predicarle a esta persona en su propio idioma. ¿Podrían utilizar su conocimiento de dicho idioma para ayudar en este territorio? Si no conoce ningún idioma, ¿estaría dispuesto a aprender saludos y presentaciones breves en la lengua de la gente que vaya a predicar? Sin duda que estos esfuerzos especiales darán aún más impulso a nuestra invitación al evento más importante del año. ¿Desea participar? Escanee con su teléfono celular el código QR presente en la primera página del documento Campaña de Verano de 2023, el cual está en el tablero de anuncios. Con eso podrá acceder a las preguntas frecuentes, la lista de lugares y a un mapa interactivo que se irá actualizando periódicamente. Los ancianos estarán gustosos de enviarle una solicitud en formato PDF o en papel a quienes deseen formar un grupo de campaña. Publicadores con experiencia en el campo de idiomas. Estamos muy agradecidos de contar con miles de precursores y publicadores ejemplares que enseñan las buenas noticias del reino en diferentes idiomas en nuestro territorio. ¿Es ese su caso? ¿Ha servido en el pasado en algún campo de idiomas? Lo invitamos a analizar su circunstancia bajo oración, ya que aún contamos con territorios de idioma donde hay gran necesidad de publicadores. Si le parece que podría apoyar a un grupo o a una congregación de idioma aún después de la campaña de la conmemoración, por favor, consulte a los ancianos sobre los pasos que debería dar. La Biblia predijo que las buenas noticias del reino de Dios se predicarían a personas de toda la nación y tribu y lengua. Este arreglo especial para predicar a personas que hablan otro idioma demuestra que Jehová desea que se cumpla esa profecía. Así que, péina, ikatu hína jareko tablero-pe jahecha hag̃ua. Así que posiblemente jarekóta hína apoyo jepa ñane congregación-pe. Ha avei hína ohasa rire pe visita hína ajépa oĩ pe nombramiento iporãitereíva. Jareko hína como siervo ministerial nombrado ko'ág̃a ha'e hína ñane hermano Miguel Dehesa ha hermano Pablo Cata. Iporãiterei jajapo upéva. Ko'ág̃a si, ñamohu'ã hag̃ua ñande reunión, ikatúramo pepu'ã japurahéi hag̃ua pe purahéi 88 ogueraháva pe título Jehová chembo'emína nde rape. Ha upépe ñembo'e ojapóta hína ñane hermano Fulgencio Fretes. Ore Ru Jehová, agradecido roime enterovetéva porque orembo'e porãiterei ko este día. Añetehápe oreprotehe avei umi umi instrucción reme'ẽva oréve mba'éichapa rorrespeta hag̃ua nde léi ha'éva hína pe tuguy rehegua ha mba'éichapa roimekuaa preparado ikatu hag̃uáicha roafronta cualquier situación ijetu'úva ojehu jave ñande oréve. Jehová, roipotami nde espíritu santo oĩ ko congregación-re ha rodisfruta peichagua enseñanza neporãva roguerekóva ko atýpe. Gracias ante Jehová ko'ãre ha avei hína roipotami oipytyvõ umi tembiguái jeroviaha ha iñarandúvape torrecibi siempre nde espíritu santo ha peichagua tembi'u espiritual omog̃uahẽ hag̃ua oréve siempre. Avei Jehová roñembo'esemi avei umi hermano ha hermana oĩhápe heta mba'e vai ojehúva desastre natural térã oĩ situación ijetu'úva, guerra, volcán ha heta situación eñangarekomína hesekuéra Jehová. Ha entéro ore orerehe avei roiko jave upérupi porque añetehápe ko mundo iñaña ha ivaieterei. Roikotevẽ nde protección ha nde ayuda. Perdón ojerure ore fáltare Jehová ha nde nde pópe roheja ore rekove, nde Ra'y Jesucristo reraitépe. Amén. Mba'éichapa Miriam, Papito. Hola Nidia, ¿cómo estás? Hola a todos, Mba'éichapa. Hola, mba'éichapa Irma. Qué bueno. Qué buenas noticias. Sí, por ahí, por ahí. Muy bueno. Nidia está hablando, pero tiene su micrófono apagado. A ver si ahí, ahí está, ahora sí te Esteban, escuchamos. estaban por ustedes. Están por Zoom ustedes. Por Zoom, Zoom rupive porque Hola, ahora sí. Hola, ¿cómo están? Hola, Jenny, hola, Esteban. Por ahí te leí. Estamos de vacaciones. Perdón que no prenda la cámara, pero tengo una cara fatal. Ah. ¿Cómo? No escucho nada. Bueno, saludos para todos. Bendiciones a todos. Chao, Nidia. Cuídate mucho. Cuídese. Chao, Irma. Hola. Que andabas enfermo. Chao. Yo escucho que hablan, pero no escucho clarito. Chao. No sé si me hablan a mí. Ahora te mando mensaje. Ahora te mando mensaje. Dale, ahí nos mandamos. Bueno, ya yo ya entonces, bendiciones. Dale, dale, gracias.